Mauliate ma di Tuhan. Jumpang be na inna ate. Songon i dokkon ni natuatua. Jadi molo tung dison hami ro mandapothon hamuna dongan tubu nami na ro sian Sitorang, dohonon nami ma songon i dokkon ni natuatua, tintin ma inna na tinopa, golanggolang pangarahutna. Molo tung pe songon on na boi tarlehon hami sinamot ni borunta i, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Mauliate ma, hupasahat hami ma. Jadi mauliate ma di hamuna suhut sihabolonan na niambangan. Nunga be tutu hodong na pahuna holiholina nang sangkadiana hamu hulahula na niambangan dohot haha parhundulmuna, tong do sada hita Panjaitan. Ala na poltak bulan ma inna si Raja Manggule, ala dapotan uli do hamu, denggan ma haha ni parhundulmu maule. Jadi sonari jumolo ma jo hudokkon hami jo hata jo tu penganten. Si Indra do te goarna, si Hendra. Endra. Hendra Setiawan. Dohot boru Panjaitan. Si Utri. Si Utri. Ito, Endra, hidup adalah sumber firman. Apa pun ceritanya sumber firman. Tak ada lain lari dari situ. Firman Tuhan, Matius 6 ayat 33. Cari dahulu kerajaan-Ku dan kebenaran-Ku, dan akan Kutambah berkat untukmu. Amin deh. Carilah kerajaan Tuhan, Endra, ya, dan kebenaran-Nya. Jangan cari harta dunia, rohmu nanti hilang. Tidak jumpa kau kehidupan kedua kali. Untuk apa bodoh kita hidup kalau kehidupan tak jumpa hidup kedua kali? Harta dunia ini membawa orang ke kematian kedua kali. Sumber manusia seluruh dunia tak ada pilih kasih. Aku pengkhotbah. Pekerja Tuhan di ladang Tuhan. Kebenaran ladang Tuhan, tak ada lain dari situ. Itulah, Endra, ya, dohot toe-toe i, ito da. Boha pe ngolunta di ngolu parsatongkinan on, tagasosor dak di kebenaran ma hita kehidupan. Harajaonna ulahon, parmingguon tangihon hata. I ma sumber, itulah sumber, Endra, ya. Jadi yakinlah, Endra, sudah diberkati Tuhan kau melalui naposo ni Tuhan di minggu yang lewat, ditambah sekarang berkat dari hula-hulamu, dari hula-hula hula-hulamu, tulus semua pestamu ini, Endra. Roh Tuhan sekarang bersama dengan kau. Rap do ho dohot Tuhan. Sahala ni omakmu dohot bapakmu pe ito. Ison do nuaeng mangareap-reap. Tondi bekerja sonari. Tondi Parbadia di ginjang, baru tondi sahala ni ompung, tondi sahala ni natua-tua. Struktur re, adat. Mamora hita di roha, unang mamora di arta. Loak molo mamora di arta. Ito ya. Iya. Jadi hata ni umpasa ma dohononku tu hamu na dua. Asa nunga be tandiang tiang ni sopo di punggu ni hauma, panisioan ni pangula ma tong di hos ni ari di paradiananna. Nunga be dipasahat angka hula-hulam tamiang hata pasu-pasu tu hamu na dua, pasu-pasu pardongan saripeon. Tuak di abaramu, ampe di abinganmu, jala hot boanonmu sahat martonga ni jabu. Emma tutu. Jadi di hita na marhahamaranggi di parhundulon, marhahamaranggi di parhundulon, itambai Tuhan ma di hita pasu-pasuna i ate. Bisuk dohot roha dohot pangantusion. Jangan ada gaya Jahudi on, buang gaya Jahudi on. Tak ada gunanya gaya Jahudi on. Hodong na pahundul sangkadiana, marsipasangapan ma hita. Unang tahapithon jolma gaya Jahudi on dohot gaya sindikat. Gabe ma, bolongkon. Jala horas. Tak ada gunanya. Rugi sendiri. On ma irama di hita da, gompar ompunta si Raja Panjaitan. Sangap bo ompunta si Raja Panjaitan, balga do pasu-pasu tu hita. Jadi mauliate ma. Sahat ma solu, sahat ma tu bonteras. Nunga sahat be hujalo hami pangulaean, sahat dipasahat hamu. Sahat ma hita na mardongan tubu dohot hami parhundul, gabe hita jala horas-horas. Emma tutu. Iya. Tintin barang gumon, na ro tu jolo bulan, na dia taro. Bulung pamartampuk, bulung di simarlasuna, dijalo ma tintin barangku, didok ma hata pasupasu. Dangka ni dua. Sahat ni jolu, sahat ni jolu, sahat ni jolu. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Untuk laeku sama ibotoku, orang tuanya, menantu Hendra Setiawan Simangunsong. Dan juga laeku aha do tahe goarna molo songon on, anak magodang do tahe. Jadi suang songon i ma nang tu laeku tu ibotongku. Jok. Di naung taulahon adat i sambulan na sogot satu tingki on, pasahaton nami ma ulos na hapal, ulos siganjang rambu. Asi ma roha ni Tuhan i antong nang tu joloan ni ari on. Jadi, untuk lae sama ito, untuk bapak sama ibu kan, berbahagialah keturunanmu lae sama ito. Baik dari anakmu laki-laki sama anakmu perempuan. Banyaklah keturunanmu lae ya, sama ito ya. Jadi tu laengku dohot ibotongku, dohonon ma songon dok ni situatua. Andor haluka inna patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu robo. Nang saur matua ma laengku dohot ibotongku, satu na marnini, satu na marnono. Hei, ma tutu. Jadi, songon i ma pasahaton nami ma ulos siganjang rambu on. Mauliate. Pete jo, pete jo. Olo, musik, baen hamu pasahat ulos. Gabe, Mang, gabe. Ulos pasahaton, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasapan, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Pangidoan tu Tuhan, marhitehite ulos pasahaton. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala mengkeng saur matua hita. Anakmi nunga gabe laengku, borungki nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tapasiding ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan. Tarahut ma holong na masihaholongan, rap udur hita tu dolok tu toruan. Ulos pasahaton, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasapan, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Pangidoan tu Tuhan, marhitehite ulos pasahaton. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, buat kita, Hendra sama boruku si Utri ya. Hari ini hari yang sangat bahagia bagi kalian. Walaupun ditunda secara adat Batak, artinya tidak sekaligus pemberkatan dengan resepsi, itu hari indah lah itu. Terima kasih buat Tuhan yang telah memberikan cuaca yang baik kepada kita. Pesan kami sama Hendra, saya titipkanlah boruku ini samamu, ya, Mang, ya. Jaga dia, ya. Semoga dari hari ini sampai ke depannya langgeng berumah tangga, keturunan anaklah kamu sama boru yang banyak, ya, Mang, ya. Ya, boru, ya. Ya, jangan lupa komunikasi sama adik-adikmu, ya. Pesan saya. Nah, yang paling utama, hormati marga Simangunsong ataupun Sonak Malela di mana saja berada. Ya, itu orang tuamu. Di adat Batak, Hendra sudah marga Simangunsong. Ya, Mang, ya. Tuhan Yesus selalu memberkatimu. Amin. Jadi, selamat sore, selamat berbahagia untuk menantu kami sama boru kami. Dari tadi pagi sudah berjalan adat itu. Sekarang ini menyampaikan ulos lah hula-hula. Jadi, berbahagialah hela dan boru. Semoga Tuhan memberkati pemberkatan kalian yang seminggu yang lalu mendapat keturunan laki-laki dan perempuan sesuai dengan waktunya. Itu permohonan bapak mertua sama ibu mertua, ya. Cik. Jadi murah rejeki. Ya. Jadi kalau ulos ini hanya simbolis saja ini. Nah, kalau yang memberkati Tuhan kita, Tuhan Yesus. Jadi diberkatilah kalian berdua untuk hari-hari ke depan dan sepanjang hidupmu, hela sama boru. Terima kasih, kami sampaikanlah sekarang. Parmusik. Gabe, Amang. Pasahat ulos. Gabe, gabe, Amang. Hela dohot boru. Mauliate. Tinggalhononmu ma boru, hami natuatuam on. Borhatna ma ho tu hatuaon i, rap hon rongkap ni tondimi. Burju, burju ho borungku, rap hon helangku siadopanmi. Satahi saoloan ma hamuna, na laho mangula siulaonmu. Tubu allang-allang dainang, tubu singkoru, ndasa i tubu di dolok ni Purbatua. Tubu anak ho inang, tubu amporu, na gabe donganmu saur matua. Borhat ma ho borungku, unang sai tumatangis ho. Digomgom tondingki do langkami na di pardalanan na sahat tu tujuan. Digomgom tondingki do langkami na di pardalanan na sahat tu tujuan. Tarung, kalau di adat Batak kamu sudah menjadi boru kami atau menjadi hela kami. Jika kami besok ada acara kecil dan besar, kiranya engkau akan rajin menolong dan membantu meringankan langkah untuk menolong kami dengan membawa sarung ini. Jadi, Amang, sarung ini kau bawa supaya kamu rajin ke acara-acara keluarga, keluarga Panjaitan dan keluarga Simangunsong. Dipakai, Amang, sehat-sehat, Amang, ya, panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Hita sada di Tuhan i, tung so boi sirangon i. Pos ma roham, inang boru ni donganku gabe saur matua. Ala dilehon do di hita hahipason, lumobi di partingkian na uli na denggan on. Dison ro do hami di hamu saluhutna amangboru nami, hulahulamuna marga Panjaitan. Mamboan ulos siganjang rambu. Ulos na ganjang na mangulosi badanmuna do on, ianggo na mangulosi tondimuna do Amanta Debata do. Dohonon nami songon na nidokkon ni natuatua: Andor halungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu saluhutna amangboru nami, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Musik. Tu di partingkian on, ulaon na marlas ni roha, i ma tutu ianakhon nami, boru nami, si Hendra dohot Yutri. Di bagasan las ni roha, di bagasan tingki on, di na manjalo pasupasu pardangon saripeon hamu sian bagas joro ni Tuhanta di tanggal na 18 i. Di bagasan tingki on, dison ma tutu di pasahaton adat na gok ma hamu tu saluhutna horong ni hulahulamuna. Lumobi ma di hami sian dongan sahutamuna STM Dostahi na adong di Benteng Cendrawasih. Di bagasan tingki on, dison adong do dipatupa hami, i ma songon ulos na naeng sipasahaton nami marhite tangiang nami. Tipis manang hapal ulos na pinasahat nami on, asi ma roha ni Tuhan, songon hata na matua na mandokkon: Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe di na mamungka pardongan saripeon hamu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Dison adong tutu songon na dipapungu hami sian STM Dostahi, i ma bentuk siliat. Tung songon on pe na boi na tapatupa hami, songon hata na matua na mandokkon: Sititik ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe siliat na boi tarpasahat nami tu hamuna hasuhuton nami marga Panjaitan, sai Tuhanta na manggohi pasupasuna. Hupatolu-tolu hami ma mandokkon: Sahat ni solu ma sahat tu Bontean, sahat tu Tigaras. Toho ma toho di rondang ni bulan. Dipasahat hami siliat suang songon i nang ulos toru rambu tu hamuna. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Sijomput i ma hami mardongan mauliate. Mauliate ma di Tuhan, ala tapahilalahon do denggan basa ni Tuhanta di apala sadari on, i ma na manjalo pasupasu di laenami dohot ibotonami. Sai anggiat ma gabe keluarga na berbahagia hamu lae dohot hamu ito tu joloan ni ari on. Nang songon i ma di abang niba, abang Tania dohot halak inang. Tung mansai las rohanami abang, dijangkon ho ibotonta on, di gabe mangamai. Sai anggiat ma tutu ditambai Tuhan di ho pasupasu abang tu joloan ni ari on. Sai tamba-tamba ma angka pasupasu na nilehon ni Tuhan di ho tu joloan ni ari on. Songon i ma di laenami dohot ibotonami. Tinampul ma suhat bulung salak, tarihut bulung singkoru. Tibu ma hamu mangabing anak dohot mangompa boru. Sahat ni solu ma sahat tu bontean. Sahat pasahat hami ma annon ulos siganjang rambu on. Sai ulos punguan, punguan Raja Panjaitan na adong di Perawang on, lam tu leleng ma sai ganup ari dihalilingi Tuhan hamuna. Songon i ma. Dison menyampaikan ulos dari saudara kandungnya bapak mertuamu sama ibu mertuamu waktu masa hidupnya. Dan juga dari kawan-kawannya bapak mertuamu sama kawan-kawannya ibu mertuamu semasa hidupnya, dari kumpulan juga. Jadi, selamat berbahagialah untuk kalian berdua. Semoga panjang umur, sehat-sehat, dapat keturunan, dan murah rejeki. Amin. Terima kasih dari bapak mertua. Do ibebere. Songon i nang di badanta Sinambela, Simanullang, dongan saboltokta Sibuea, boru bere do ibebere, asa tangkas ate. Rap do hami dison, di na pasahathon ulos. Dohononnami songon nidokkon ni natuatua. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho boru dohot ho hela. Donganmu ma saur matua. Asa tangke ma hualang galinggang jala galege. Tubu ma anakmu sipartahi jala ulubalang, na mora jala pareme. Emma tutu. Sonari pe, ro ma hami pasahathon ulos siganjang rambu. Sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean di Tigaras. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Marolopolop tondingki, ai nang ditobu Jesus i. Mamusu de bege ma i, sai las rohangku mandok i. Sorang di tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari au, tarbaen parlas ni roha. Sorang di tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki. Ia holong na rohangki, tung na so boi be mangoi. Mata na dong manatap au, pinggol na tumangihon au. Sorang di tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari au, tarbaen parlas ni roha. Sorang di tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki. Jesus sahatngki, saleleng ni lelengna i. Na dohot au endehon ma, endengku na i parua. Sorang di tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki. satimpotimonan, di singkang ni na torop gogongku. Maholiholi pe ahu inanda, tu dolok tu toruan. Mangarudui boruboru na boi parmodarian. Alai sude na gelleng hita, ndang jadi hatinggalan. Anakhonki do hamoraon dia. Pos tiur ma ina boto, manadingkon ahu songon na rugi hidupku bakku, mardingan janji na dosangku, on tene boto. Pos tiur ma ina boto, manadingkon ahu songon na rugi hidupku bakku, mardingan janji na dosangku, on tene boto. Pisomu do pisomu, piso mambimbing togu, on tene boto. Siholmu do siholmu, sihol laho mardomu, on tene boto. Pos tiur ma ina boto, manadingkon ahu songon na rugi hidupku bakku, kasih. Kita bersyukur sama Tuhan. Tuhan baik sekali menjadikan kalian jodoh, bertemu di saat yang tepat. Makasih ya Kak Yutri udah jaga adik-adik kami selama masih di rumah. Semoga kehidupanmu yang baru banyak berkat, dikaruniai anak yang sehat. Seperti mama yang mengasihi kita, nanti kayak gitu bikin ke anak-anakmu ya. Koko juga semoga menjadi teman hidup yang baik, yang setia. Kalian panjang umur, sehat-sehat. Bisa berbakti sama bapak uda, inang uda kita yang udah bersedia menggantikan peran bapak mama. Itu aja udah. Sampaikanlah. Makasih ya udah jagain aku sama adek. Jangan lupain kami ya, Kak. Kalau nanti udah punya anak, mau main ke rumah. Jangan tinggalin kami, jangan lupain kami, Kak. Jadi keluarga yang bahagia, Kak. Selalu ingat sama Tuhan. Jadikan Tuhan jadi landasan keluarga kalian, ya, Kak. Amin. Musik. Udah mau jaga kami, walaupun nakal aku, makasih mau rawat aku. Makasih kasih sayangnya selama ini. Ikarap hita na dua, rap tu dolok manang tu toruan. Tiop ma tabangkon hasian. Haola ma sai gomos, asa sai hot ho di lambungku. Nang sasada ho di rohangki, sai hot ma ho di ngolungki. Sasada ho di rohangki, ho manggohi pikir. On masalah rohanami di ulaonta sadari on. Laos marhite i adong huboan hami ulos na naeng siuloshononnami tu berenami. Maminta do hami tu Amanta Debata, anggiat ma marhite haroronami, marhite ulaonta, mamasumasu Debata di hamuna amangborunami songon i nang di berenami ate. Gabe tulang, gabe. Ndang pola ganjang dohononku be. Parhiteannami do mangido tu Debata, molo huampehon hami pe ulosan, anggo na mamasumasu Debata do. Asi ma roha ni Debata songon na nidok ni natuatua ma dohononnami. Pinggan pasu inna peak di parapara. Amanta be Debata ma mamasumasu hamu di padao manang angka mara. Ima tutu rajanami. Asa bulung ni halosi inna peak di atas ni pinggan pasu. Hami mangulosi, alai Amanta be Debata ma pasahat pasupasu. Amin. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Leleng ma hamu mangolu amangborunami. Sahat ma tu panggabean jala sahat ma tu na horas. Ima tutu. Tambai hamu ma. Bona hasuhutonnami Panjaitan. Ro do hami sian punguan Sipitu Ama na adong di Perawang on. Sesuai dohot pangidoanmu, aut sugari nian na bodari do hami ro tu bagasmu. Alai pangidoan ni suhut ma i, sogot ma laengku, patandahon, pataridahon, bahwasana na tetap do parsidohot ibeberenami on saluhutna di tongatonga ni punguan Sipitu Ama. Ima tutu. Kepada pengantin Hutri dengan Hendra, selamat menempuh hidup baru. Tuhan memberkati dalam semua langkahmu. Bere kami si Iwan. Iwan, tahu nggak bahasa Batak? Tahu? Parrohahon. Iwan, tahu? Iya. Kami di sini semua tulangmu. Mungkin ada satu dua orang yang engkau kenal. Pangidoannami, Amang. Ro do hami saluhutna tulangmu na adong di Perawang on, suang songon i tantem dohot angka inangtuam. Patandahon las ni rohanami. Nian ndang pola so hudok nga dapot rohami. Las do rohanami, manumpak ma Tuhan Debata di sasude angka ulaonmu, suang songon i na pinarsinta ni roham. Dison adong do na niaturhon ni punguan, pasahatonnami do tu ho i, Amang. Jadi, Ala mungkin ndang sanga ro hami laho mangkatahatai tu bagasmu. Alani angka ulaonmu dison do patorangonnami. Sesuai pangidoanmu, tetap do hamu parsidohot di tongatonga ni punguan Sipitu Ama. Pesan sian hami sebagai ketua pengurus. Sasude kewajiban dohot angka ulaon ni Sipitu Ama, dokkon tu angka ibotom on. Asa ro nasida di na laho pataridahon. Mauliate da. Amen. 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 Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamuna keluarga besar Mangunsong dohot Panjaitan. On ma hami tuturmuna sian toru sahat tu ginjang, di na ro manggohi gokhonmuna. Na marulaon las ni roha ma hita tutu di bagasan tingki on. I ma di pesta ni pahompunami. Tarida do basa ni Tuhan tu hamuna keluarga besar Sorak Malela. Marhite janji na ro udan di bagasan tingki on. Sahat ma tu hamuna pasupasu. Hatanami tu pahompunami baoa dohot boru. Khususna tu si Hendra. Ompung. Ulahon ma sude angka hata ni tuturmu. Mulai na pasahathon nangkin. Apalagi songon firman Tuhan. Na beribadah hita di sogot ni ari, asa masihaholongan hamu. Saling menutupi di angka hahurangan, songon i nang di angka kelebihan. I do pos ni rohanami mamereng hamu na dua, di bagasan tingki on, anggiat ma tutu angka hata na uli angka poda, na pinasahat ni tuturmuna mulai nangkin sahat tu sadari on, dipasupasu Tuhan, boi ulahononmuna. Secara khusus di keluarga Panjaitan, amangboru, gabe tulang. Tangkas do diboto hamu hami tutur ni marga Panjaitan. Mauliate godang ma hupasahat rohanami tu hamuna keluarga besar Panjaitan. Na mangurus pahompunami on sahat tu na marhasohotan. Mauliate tulang. Alai ndang sahat dison dope amangboru. Piganaion pahompunami on. Margogo, marbisuk ma hamu saluhutna. Asa di jolo ni ari, denggan ulahononmuna sude angka pahompunami. I ma tadingtading ni si Panjaitan ama ni Iwan na hinan. Emma tutu. Baen ma gondang na hombar. Gabe, amang, gabe. Siap hamu disi. Santabi jo, santabi jo. Santabi jo. Tulang mangihut nami Hutauruk, bona tulang nami Siagian. Hulahula na marhahamaranggi na 70. Raja nami raja bolon. Di angka na hurang lobi. Molo tung ahu angka na hurang lobi. Galagala sitellu inna tellu mardaguldagul. Molo adong angka na hurang lobi di hami angka pargellengonmuna. Asa manat ma hamu raja nami mangapulapul. Jadi mauliate ma. Paila so dipasahat hamuna ulos siganjang rambu. Tu iboto nami dohot lae nami, tu boru nami dohot hela nami, di hamu saluhutna raja ni hulahula nami. Ndang na mangarui sangapmu hami raja nami raja bolon. Molo tung pe nunga sae hamu annon mangulosi, pintor hupasahat hami somba ni uhum nami tu hamuna, marlambok pusu ma raja i. Songon na didokkon ni natuatua inna ndang suda pudung inna anggo so palia, ndang suda uhum baenon nami. Molo tung pe na so sadia hupasahat. Situmorang, Situmorang, Situmorang. Pinggan baen hamuna tu hulahulanta i. Waktu abang pergi ke Siborongborong, datang hujan yang amat deras lah. Terkejut abang terheran-heran, sebab abang belum pernah ke sana. Untung datang namboru Panjaitan, tartarombo kami di jalan. Diajaknya aku ke rumah dia, makan daging lombok, sayur kol. Sayur kol, sayur kol, makan lombok dengan sayur kol. Sayur kol, sayur kol, makan lombok dengan sayur kol. Waktu abang pergi ke Siborongborong, datang hujan yang amat deras lah. Terkejut abang terheran-heran, sebab abang belum pernah ke sana. Untung datang namboru Panjaitan, tartarombo kami di jalan. Diajaknya aku ke rumah dia, makan lombok dengan sayur kol. Sayur kol, sayur kol, makan lombok dengan sayur kol. Sayur kol, sayur kol, makan lombok dengan sayur kol. Jadi disangka bire Mario, bertindih ai molo na bola, ai molo bola, na bulan tulang, dua tu toru, na tua tua, ai molo bola, na bulan tulang, dua tu toru, na tua tua. Adong ma sada sioli partata, ndang marsantabi manungkun marga, tarsongon baru tiulis milari, humosing-osing, ndang marsoan, tarsongon baru tiulis milari, humosing-osing, ndang marsoan. Dung godang di angka bawa, mangalahona, edukasi ma, naung maralo, dua bara, ai nang tandame, na maribolo, dohot mardalan, marsioba. Dung godang di tingki on, angka bawa, na simpation, mangalahona, edukasi ma, naung maralo, dua bara, ai nang tandame, na maribolo, dohot mardalan, marsioba. Nunga hutahi be alu-alu, jala hubege sada barita. Alani ganteng di Sinjai, boru Simatupang mura tergoda. Alani ganteng di Sinjai, boru Simatupang mura tergoda. Hape marbintan sian sada piring, mambaen rora mangalahona. Gabe ujungna las diulahon, suman marsorong na tiotona. Gabe ujungna las diulahon, suman marsorong na tiotona. Hatahon hami holan hata mauliate do na boi tarpasahat hami. Dohonon ma songon na didokkon ni natuatua: Bagot ma inna na marhalto, dolok ma na marrobean. Horas ma hami na manjalo saluhut na pinasahatmuna. Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami hupasahat. Mauliate ma tutu di Tuhan. Mauliate ma di hamu raja ni amangborunami, di gokhon dohot joujoumu di hami hulahula na martinodohon Nainggolan. Las ma rohanami tutu, nang di hamu pe tutu las ma rohamuna. Jadi ibotonami ro do amangboru. Ndang ro inna hamu raja bolon, marboha baenon ma hamu. Tu pahompumuna ma pasahat hamu angka pagomos tangiangmuna. Amangborunami na sian Kisaran adong do? Adong, adong, adong. Songon i amangboru. Dison hami hulahula na martinodohon Nainggolan. Jadi di las ni rohamuna i amangboru, i ma tutu naung manjalo pasupasu pardongansaripeon, i ma di berenami. Las ma tutu rohanami, nang hamu pe las rohamuna. Tangiangnami ma tutu tu Tuhanta Debata i, sai anggiat ma tutu siganjang umur di hamu amangborunami. Songon hata ni natuatua ma tutu pasahatonnami: Andor halumpang ma inna patogutogu lombu, andor hatiti ma inna patogutogu horbo. Nang saur matua ma tutu hamu amangborunami, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi untuk bere kami yang baru mendapat pemberkatan ya, tanggal 18 ya. Kami tulang dari marga Nainggolan. Kalau orang Batak dibilang hula-hula na martinodohon. Tanya nanti Bapak, kenapa martulang sama Nainggolan ya? Doa kami, semoga kalian menjadi rumah tangga yang bahagia. Rumah tangga menjadi teladan di hadapan keluarga, di hadapan masyarakat, terlebih di hadapan Tuhan. Doa kami semoga menjadi keluarga yang bahagia. Nanti kami sampaikan ulos itu, doa kami buat Tuhan agar selalu keluarga kalian keluarga yang diberkati di mana pun berada. Songon hata ni natua-tua ma tutu pasahatonnami. Di ginjang ma inna arirang, di toru panggonggonan. Badanmu ma na so ra sirang, tondimu ma marsipanggonggoman. Ima tutu. Giring-giring ma tu gosta-gosta, tu boras ni singkoru. Sai tibu ma hamu mangiring-iring anak nang dohot boru pe. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Dipasahat hami annon ulos na gandang sitorop rambi on. Sahat ma tutu hamu tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Songon i ma sian hami hula-hula na martinodohon Nainggolan. Mauliate ma. Hupasahat di hamuna haha dolinami mangunsong. Gabe, gabe. Nia tutu pas do i songon nidok natua-tua, rundutna do inna tu gabena. Ima tutu. Molo tung pe di haha dolinami, nuaeng on hami na gabe hula-hulamuna manang na bona tulangmuna, marboha bahenon ma hita haha doli ate. Ima tutu. Jadi songon tangiangnami sian hami bona tulangmuna. Tung pe ndang pola songon na nidok ni angka haha parhundulnami manang na dongan hula-hula na adong dison. Ndang pola sungkunonnami namborunami. Olo. Huboto hami ulala ndang ro namborunami, alai tung songon i pe di tangiangnami di hamuna pamoruonnami, asa songon na nidok ni natua-tua ma dohononnami, andor halungka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu amangborunami saluhutna, na mangiring-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Songon i ma tongtong tu, boha ma dohononnami ate, tu pahompunami, alai santabi di hamu haha dolinami. Molo tung pe manggorahon hami pahompu apala di tingki on, tung songon i ma partordingna apek di ulaonta apala di tingki on. Alai di sahat ni dohononnami do hata pasu-pasu i tutu tu hamuna pahompunami. Asa anggiat ma tutu di sangkap ni rohamuna mangiring-iring hamuna tu joloan on, asa dohonon ma nipantikkon hujur di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tongtong ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Pasahat hami ma tu tulang mangihutnami. Jadi mauliate ma hupasahat tu hamu sude marga Mangunsong, Sonak Malela. Memang tarida do dison. Ai anggo binereng nuaeng, santabi jo da, di pahompunami, i ma boru Panjaitan, ise goarna? Ah, ndang pola huboto goarna. Nang ndang ison pe bapa dohot omakmu naung laho, nang hamu na dua pe songon i, terbukti do Tuhan Maha Kuasa ipatudu do di sude ulaonta on, apala sangap do, tongam do. Jadi di sudena i, ndang alani hamaloanta, ndang alani na hebat hita, ndang. Alai alani Tuhan i do sude na mangarorot hita. Jadi di ho pe pahompu, ba, mauliate ma hudokkon tu Tuhan i. Dan kalian berdua di pahompu kami, ingatlah, pernikahan ini bukan sementara, bukan ecek-ecek ini. Pertahankan sampai kalian mati. Ya, jangan ada perceraian, jangan. I ma hatangku tu hamuna. Ima tutu. Ya. I do, hata ni ulos i ma hatahon damang. Jadi, bintang na rumiris, ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Sai Tuhanta ma mangalehon di hamu anak pe riris, boru pe torop, sahat tu na mangiring-iring pahompu, sahat tu na saur matua. Ima tutu. I ma jolo hatangku tu hamu asa marganti ma manguet tingki hita. Nga pas be i tutur pandohanmi. Gabe. Asa lam tua tutu irama keluarga. Jadi tagan hugohi hata pasu-pasuan, dung annon hupasahat hami parhitean ni tamiangnami. Mauliate godang ma tutu sombahononta tu Amanta na martua Debata, ala sude denggan ni basana na pinatupana na pinasahatna tu hita, tarlumobi tu hamu hasuhuton. Amangboru, molo huida ulaonta on, tung tingkos do holong ni roha ni Tuhan dipataridahon tu hamu. Jala hamu pe huida do amangboru na mardongan tubu sekaligus gomparan ni parsadaan bolonmuna Sonak Malela i. I ma tutu, raja bolon. Jadi siala i amangboru, mangido do hami tu Amanta na martua Debata, songon dok ni pasal ni natuatua. Asa balintang do inna tutu pagabe tumandangkon sitaodoan jala na tinabotaboan. Arimu do gabe Raja Mangunsong sahat tu parsadaan bolonmu Sonak Malela, tung tingkos denggan do hamu hida hami marsipaoloolo. Jadi amangboru, asa lam ditambai Tuhanta ma pasupasuna di hamu muse, boi hamu muse tong sitiruon di angka na denggan i amangboru da. Jadi molo tu pengantin nangkiningan nga sahat be hata Endra dohot ho ito da, lakukanlah. Aku senter nanti di hari kemudian, beritamu nanti akan terberita. Itulah irama kehidupan. Jadi amangboru, nunga be hupasahat hami hata pasupasuan. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Sahat ma tutu angka na uli, nunga sahat hata pasupasu pasahat hami. Sahat ma hita na marhulahula boru, gabean ma hita jala horashoras. Amang pande nami. Kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir kasih di antara kami semua. Oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih. Bergandengan tangan dalam satu iman. Saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Amen. Erdeng di erdeng, si bunsu di hotang, ise na nikedek, si boru di tulang. Erdeng di erdeng, si bunsu di hotang, panolong ma tuson, si boru di tulang. Marlereng siparlereng, o dongan-dongan, maradian di bona pinasa, o dongan-dongan, boru Panjaitan godang mamereng-mereng, o dongan-dongan, hape Simangunsong nampunasa, o dongan-dongan. Erdeng di erdeng, si bunsu di hotang, ise na nikedek, si boru di tulang. Erdeng di erdeng, si bunsu di hotang, panolong ma tuson, si boru di tulang. Dalan si Jokowi, o dongan-dongan, mangihut lumping Panjaitan, o dongan-dongan, tu dia ma Umasari, o dongan-dongan, sai dapotan pansamotan, o dongan-dongan. Erdeng di erdeng, si bunsu di hotang, ise na nikedek, si boru di tulang. Erdeng di erdeng, si bunsu di hotang, panolong ma tuson, si boru di tulang. Dalan si Soeharto, o dongan-dongan, mangihut Jenderal Panggabean, o dongan-dongan, horas hami manjalo, o dongan-dongan, hutamba hamu na mangalean, o dongan-dongan. Erdeng di erdeng, si bunsu di hotang, ise na nikedek, si boru di tulang. Erdeng di erdeng, si bunsu di hotang, panolong ma tuson, si boru di tulang. Sada dua tolu, sigule-gulempong, songon nidok ni pabilang, sigule, sigulempong, sigule-gule. Jongjong hami na tolu, sigule-gulempong, jumolo tangan marsantabi, sigule, sigulempong, sigule-gule. Sir ma inang sarge, na sai sir ma inang sarge. Tarsongon i do hape pargontingna, Daud ale. Tarsongon i do hape pargontingna, Daud ale. Na tiniptip sanggar, sigule-gulempong, laho bahen huruhuruan, sigule, sigulempong, sigule-gule. Jolo sinungkun marga, sigule-gulempong, asa binoto partuturan, sigule, sigulempong, sigule-gule. Sir ma inang sarge, na sai sir ma inang sarge. Tarsongon i do hape pargontingna, Daud ale. Tarsongon i do hape pargontingna, Daud ale. Tarsongon i do hape pargontingna, Daud ale. Tarsongon i do hape. Kau bawa ke dalam rumahmu, itu strukturnya, Indra, ya. Gabe, gabe. Jadi itulah, Indra. Tadi itu doa berkat, kunci perlakuan, perbuatan. Itulah, Indra, ya. Jadi ditambah Tuhanlah berkat untukmu, berkat ke bahasa Batak lah kubikin, nanti paling pintar kau. Hagabeon, gabe di kemanusiaan, gabe kesehatan, gabe di keadaan harta. Akan macam Raja Sulaiman. Itu contoh Raja Sulaiman. Jadi itulah, Endra, satu pepatah, satu perkataan kami ungkap kepadamu. Jadi i ma amang pande nami, tolu hali liat annon da, tolu hali liat annon, ipahundul ma muse, baru tasuapi, tabaen boras ni pir ni tondi, baru pe tatutup ma dohot tamiang, baru pe iuduti muse ulaon sadari halak on. I ma ra. I do, i do, baen hamu ma. Jadi amang pande nami, baen damang ma jo tong lagu na hombar tu sira. Gabe, gabe, gabe. Baen damang ma, baen damang. Langsung, langsung. Tarik, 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 tarik. Iya. Putar, putar sini, putar sini, putar sini. Dua kali lagi, dua kali lagi, harus tiga kali. Sekali lagi, sekali lagi. Dudukkan lagi. Dudukkan lagi. Dudukkan. Dudukkan. Ya. Sahat-sahat di jolo, sahat-sahat di jolo, sahat-sahat di jolo. Horas, horas, horas. Ku ingin